Hello, beautiful people. Una welcome to New Face Entertainment. Na here we dey give the correct gist as una want am. Abeg, if na your first time wey you dey come this our channel, abeg make you hit the red subscribe button and also the notification bell wey dey by the side. And make you no forget to give this video a thumbs up, that is, click the like button, and also make you leave your own genuine comment for the comment section. Una welcome, and God go continue to bless all of una. Yes, so celebrity buy shoe, e carry am come social media, make we see. Celebrity buy chain, e bring am come social media, make we see. Celebrity buy car, celebrity buy house, celebrity marry, celebrity quarrel, celebrity do everything. Dem dey bring am come social media. Na im Toyin Abraham too, na so she come outside, come dey show us that interior part of her house. And you go come dey ask question, why all this show off? Why dem no go show off? You know one thing about celebrity, no be say na like say all the celebrity na im dey show off. For some, we never see their house. For some, we never see their cars. For some, we no even know the color of their shoe, except the one wey we see for stage. But Toyin Abraham na one celebrity wey say every moment wey she dey do, every step wey she dey take, anything wey she dey show us, everything e dey calculated and it is well articulated. We remember say when dem born Iremide, is it Iremide Ireoluwa? When dem born Ire, you see, dem no gree show the face of the pikin until when the time reach when dem come show the face of the pikin. The moment dem dey show the face of the pikin, e happen say na so dem dey release the pikin game. Na app wey say when you download the app, you use 1,200 to download the game. You download the game, then you subscribe. Then things go start to dey happen. You go begin to dey learn so many things. Na so Toyin Abraham o, everything wey she dey do dey calculated. Just imagine now, she dey show us the interior of her house, wey say no be just for like ordinary eye. That interior, she dey try to tell us for here say na one interior company wey dem dey call HNK Interiors. Na dem dey design, na dem design every aspect of her house. And sometimes I begin to dey wonder, like this one wey she sit down for this chair, since when she don dey show us her house, we never see this chair for there before. So e be like say HNK Interiors just bring this chair come there. Wetin una think? Una think say she just dey show all these things just for the fun? Yes, she's showing it for the fun, and at the same time, it is business articulated, oriented. Una know, that's why dem dey call am the world best. Not just world best in movie o, world best for sense. Because person wey get sense, na im dey produce the kind movies wey she dey produce. Her movie no be just ordinary kind of movie o. Every move she dey take, it is well articulated. You can see even the Solomon challenge sef. If you see that video, you go know say everything is well calculated. Na so Toyin Abraham dey show her house. Well, e be like say I go just allow una make una enjoy the remaining aspect of the house. Make e no be like say na me go dey explain all wetin she dey do about the house. But if you look the house very well, you go see say, you know, that kind house wey go dey give you joy, that kind house wey go dey give you inspiration. Anytime she go for set, come back, see the house, sleep. Even when she dey outside sef, dey remember how the house fine. E dey bring out creativity. So that's why she no dey use her house play. I remember, I no wan divert o, but I remember 50 Cent, that time when 50 Cent buy Mike Tyson. I don't know whether una know who be Mike Tyson or 50 Cent. 50 Cent na that American musician wey dey sing, wey say na real, e make serious money. Then Mike Tyson na that fighter, American fighter, boxer, wey dey fight, wey say come buy big house in millions. Then later, he got to sell the house to 50 Cent. When 50 Cent buy the house, the money wey 50 Cent make with that house, as in every video, every aspect of the house, na im 50 Cent dey use do video. As e show for kitchen, e enter video. For swimming pool, e enter video. For bedroom, e enter video. For mini theater wey dey inside the house, e enter video. The parlor, every aspect, the garage, everything enter video. And that video wey I dey say e enter video, na millions. E make back times 10 of the whole huge amount wey im buy that Mike Tyson house. So una see, na the same reason, na the same level, na the same thinking, na the same thought, na the same class na im people like Toyin Abraham dey o, make una no gawk una sef. Na so anything wey inspire her, like the chair wey she sit down there, you go see say na for two people. Yes, one dey here, the other one dey the other side. Maybe na when him with him husband sit down, they begin to dey rack their brain, because this couple, they are highly talented. Abi you no dey see their movie, you think say na ordinary kind of movie or any kind of person fit bring out that movie? If na so, why we no dey see this kind movie? Of course, everybody sef get their own type of movie. We see some other actresses and actors wey get movie wey say e dey very bam. You know, there are so many movies now wey dey come cinema, and those wey don already dey cinema, we know say na only people wey dey creative na dem fit produce this kind movie. So una see say this house wey Toyin Abraham dey show us, e dey really tell so many things about where she dey get her inspiration from. Yes, this is her inspiration. Yes, this is one of our greatest inspiration, because I know say some other things dey, the husband dey there, the mama, the daughter, the son, every aspect of our life na inspiration. And until when we understand this kind creative sense, say everything wey dey around us is supposed to dey inspire us, and if e no inspire you, make you draw something out of it. Na so Toyin Abraham dey show us this house wey be say na HNK Interiors na dem design am. Make una enjoy. Please subscribe to this channel. Please subscribe. Please subscribe. Subscribe. Share this video. Subscribe to this channel. Tell your friends to subscribe to this channel.